Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Mq-awr maqsher. Ngaq-euq daefzir lof dzaeq-eu jeq-aq, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lawq nya. Aqda nawr hawpir gar ngaq lawq nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, miqsawr yozaq nuima taf-eu garkawv mae. Aqjox-aer nga laer dzawgeuf ma. Nuima taf-eu ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, ghaqler ni taef-aer maqya tov-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqtsaq maqdzoer ler-aer maqghaqler-eu mirnae, ghawqcaev caev ma laer taqpyawq. Smr jeq tiqjeq-aq, ghoe jir ma laer taef-aer taqngaeq taq-aer. Oeq jeq tiqjeq-aq, ghanrcae dzoerler nya nar, yawmuiq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq. Khaqdzerzaq deuq-aq, yasiq nya paq-aer ghae-eu hawr-eu, yaqmiqzaq deuq yasiq nya paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, ghoer-eu gaq-eu nuima anr-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr taef-aer ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar taef-a. Khoermirnae, jaqmyawf taqpar myawf, Kalizaq cawqcawq yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq tmr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf Kali-euq ghawrmawr lafkhoer tiqgar taf-eu ma. Kali-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, tiqghaq-euq lafov tiqghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Khaqdzerzaq deuq-or, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awr, aqyawf-euq gharduq sharnoeq nya-eu nuima anr-awq. Yaqmiqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq deuq navmaqtser ghaq baq-eu khawf, yaqmiqzaq deuq khawf saflar paw nar, khaqdzerzaq lof-aer tiqkawv mae. Khaqdzerzaq deuq daef-eu saflar jeqbir ya-euq lof-aer, miqzaq deuq khawf daef-eu saflar jeqbir ya-eu mae. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq-anr khawf yawzeu yabaw mae. Teulof-aer miqzaq hawr-eu yawzaq yawkaq yawdaef daef nar, nawnyaf guiqlanq shar gar lavcoeq lar-eu jeq maqjav. 1 Beqtuv yawhuiq 3 yawnyir 7, yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer teulof-aer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqmiq aqbur deuq-aq, nuidur nuilov ymqmyaq dzaeq-eu mae. Khaqdzerzaq deuq nae gaqmir-a laer bi aer-eu jeq-anr loq-eu mae. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq-aq, Kali aqyawf-euq armur-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Garkawv heu-aq, nyiq dzer dzaq-anr luf aernya mae. Shiqshaq jir paw aerlef nar, miqzaq hawr-eu yawzaq yawkaq khawf tafler mae. Saflar paw taf-eu aernar, Kali hawr-eu Kalizaq armur-anr khawf aermawf-eu mae. Kali hawr-eu Kalizaq armur-aq, miqsawr yawzaq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Jarlif heudeuv heu canr bof ngae, Kali hawr-eu Kalizaq armur aqjox-aer dur ta laer aernar, miqzaq hawr-eu yawzaq-anr nae sarcaev taq-awr boftaq-euq mae. Miqzaq yawzaq yawkaq gaq-eu lof-aer, Kalizaq armur Kali-anr teulof-aer yagaq mae laer, aqdui ghovshaw nyani ciqcaev caev taq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqmiqzaq deuq-aq, aqmyanluf khaqdzerzaq deuq-euq dawqmuiq gaqmawf-eu mae. Yaqmiqzaq deuq-aq, yawzif geufmawf mae. Yaqmiq aqbur-aq, yaqyo aqli deuq-anr maqdur-a. Yaqmiqzaq deuq-aq, heu siqnya paq-aer ghae-eu jeq mae. Yawqha-euq khaqdzerzaq yawqha-anr ghoe coer ni yasiq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr mrcmr coer-awr, saqle-eu maqbaw ni yasiq nya mae. Miqzaq deuq khawf, khaqdzerzaq deuq yawqha-anr yawzeu bibaw mawf mae. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq-anr yawzeu baw-awr, miqzaq deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw laer, Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 33, yawhuiq 5 yawnyir 33 lafkhoer Teulof-aer aertaq-euq mae. Yaqmiqzaq deuq-aq, gar mrdov shardov gar nuikhanr shir-eu mae. Yawqha-euq nymrjir-aq, yawqha-euq nuirmanq javduq le laer noeq-eu mae. Teumirnae, miqzaq yawzaq yawkaq yuftaf jawrtaf-eu maqbi ka-ir nya-a. Yaqmiqzaq deuq yaqciq yaqcmr mrnya gar maqaer, khawf mrjar safnya janrnya gar maqaer mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqzaq khawr-eu yawzaq yawkaq heudeuq-anr yayanr mae. Ghawqmya jeq-anr ardzaeq-aer banqgha dzeur-eu gar yanr-awq. Tiq ghaq tirghaq maqmr keuv nya, maqpyeuf keuvler nya-eu gar taqnoeq tmq. Yawqha-euq paeqyaq aqcawq-anr ciqcaev taq ciqcaev, yawmuiq jeq pyeuflaw hawr khawf maqaer, yawdoer jeq pyeuflaw hawr khawf maqaer, aqcawq-anr taq ciqcaev. Yawbym yawbyaev maqaer, yawlaf yawga maqaer, yawqha-anr of-eu jeq-aq, yawqha-euq mae. Aqcawq-anr maqya ciqcaev-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqzaq yawzaq daeftaf jawrtaf-euq miqzaq khawr-eu yawzaq nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuflar-awr, guiqlanq saflar paw tsawrkhav ya khavlar-awr, awrlawr lawr-aer yawqjir khawf tsawrkhav ya khavlar-eu mae. Yawawq maqngeur-eu jeq khawf yamawr, yawkhav yawshaq jeq khawf yamawr, yatanq puq-awr keuvle nya mae. Yawkhav yawshaq jeq khawf yamawr, yatanq puq-awr keuvle nya mae. Aerkhawf, maqpyeufler nya-eu maqngeur-a. Laejae nar, pyeufler nya taef-a. Kali-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf-anr ya ciqdaq coer mae. Aerkhawf, nyiq ghaq tiq ghaq pyeufni, nyiq ghaq luf nuima tiqsiq-anr taef-aer taq-awr yawdaef daef-eu-aq, yawshaq mae. Aerkhawf, yawshaq heu nae bi lavmuiq-awq. Yawshaq nae bi lavmuiq-eu laer maqngeur nar, yawshaq nae taqbi lavmuir, taqbi lavcawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 2 khawr-eu 4, yawhuiq 5 yawnyir 2 khawr-eu 4 lafkhoer hawsher. Aqdui Kali-anr jan-eu mirnae, nymq-mr aqdui daefluf jawrluf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq lafkhoer, aqyawf aqdui-anr sheuqanr naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr yawshaef khanqsaer biflaf-eu gar noeqtmq-awr, aqdui nuima huiqkhar ya-eu mae. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu jeq jav-eu mirnae khawf, aqdui nuima huiqkhar ya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui khoer baqdanae daqtser or coer lar taef-a laer siqnya ma. Aqdui daqtser or coer-eu baqdanae, lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler-eu tsawrhaq deuq laer, Miqyaer aqdui-anr sawr naeqlaf taef-a. Aqyawf khoerlof-aer sawr naeqlaf-euq baqdanae, noeqtmq-eu jeq javlar taef-a. Khoerlof-aer noeqtmq-eu jeq javlar-eu baqdanae, nuima cawvkhar maqpar ya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq lafsawq pyeuf-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq nuima lafkhoer shaevanr naeqlaf-euq baqdanae, aqdui lafjeuq sarhar maqya-aer saqluf ngae, Miqyaer aqyawf nae tserdov taq-euq aqyawf-euq zaqyo khaqyae-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu aqdui-euq gharduq Kali kamq shirdan-euq mae. Miqyaer nae tserdov taq-euq aqyawf-euq zaqyo-anr khaqyae-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu aqdui-euq gharduq Kali kamq shirdan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq ghaq luf tiq ghaq-iq yawqha-euq gharduq maqpar yadaef-a. Yawqha paeqyaq-eu gharduq yadaef mae. Khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu yanrjav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Yaqmiqzaq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu yanrjav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Yaqmiqzaq-aq, yawqha-euq ghawrmawr yawqha-euq maqngeur-a. Yawqha-euq khaqdzerzaq-euq pyeuf-eu mae. Khaqdzerzaq khawf, yawqha-euq ghawrmawr yawqha-euq maqngeur-a. Yawqha-euq miqzaq-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 7 yawnyir 3 hawr-eu 4, yawhuiq 7 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer guihaw sher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq ghaq luf ghawqmya dzerdzaq-anr tsawrkhav khavlarni laejae-awq. Yuftaf jawrtaf-eu cawqcawq-eu dawq ngaeq ngaeq-eu dawqja jacawq-eu nuinoeq yawshuif shuif laer noeqdov mrdov-eu yaqsiq tsawrganr paw maqaer, guiqlanq saflar paw maqaer, geufmawf yamawf-eu jeq maqaer, ghaqnaq naq ngae, aqmuiq muiq nir gha mawf-eu maqaer, mrjaq khawf dawr ngae maqaer, Miqyaer gar mr ngae maqaer, shaq-eu yanq-eu jeq puqle mawrle ngae maqaer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, tiqkawv lof-aer gmle-awr guirdeuv deuv-awq. Tiq ghaq tirghaq guirdeuv taqdeuv. Tiq ghaq tirghaq-anr taqmuir. Aqdui-aq, tsawrhaqzaq-anr yadeuv yacae-eu maqngeur-a. Aqdui myavnuiv nae maqmawr nya-eu khaiq duidui-eu yawsanr pyeuf-eu uvlanr-eu deuq-anr maqaer, baoq huiq-eu deuq-anr maqaer, yanrcuini ghae-eu zir heuzir-anr dzoeqdzaq mrluf-eu mq khawr-eu mir yawkaq heu-anr jawr-eu khaiq-eu yawsanr deuq-anr maqaer, deuvcae caeluf-eu ma. Khaiq-eu arnan aryamq khoer keuvle ngae, muir-eu deuq deuvle gar nawmaf ciqdaq coer-awr, arsaq deuvsaq ngae keuvni maeqnan paw, kuirtof tiqtof-iq maqjiv khof ni, zifdan ni yawqtaeq coer-eu gharduq, Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awq. Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka nawr dm paq-aer ghae-eu aqjeq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq Miqyaer nae biflaf-euq keuka yadm-eu-aq, heujeq mae. Tiqjeq-aq, yawshuif yawdawr jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawr kakhof-eu jeq yaghaq-eu mirnae, kakhof-eu jeq bi yalaf-eu jeq-anr zifdan ni yanyaef taeqtaq-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr aqmyanluf guiqlanq shar-eu jeq mae. Heudeuq-aq, khaiq-eu naef yawsanr deuq-anr bideuv laer Miqyaer nae biflaf-euq muiqdui dui-eu keuka deuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq huiq-eu baoq-anr ghoe-awr, aqyawf-euq lafkhoer ghaq anrlar-awq. Naef Saqdaq tsawrganr ganrlar gar ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq Miqyaer-euq keuka, guirdeuv-eu keuka teudeuq-anr dm ghae-awq. Nawmaf-euq yawkaq-anr tiqjeq maqbi caevtaeq coeqlarni, maqbi gheu ghawqlarni yanr-awq. Pyur, shuir, cawq, bur, baoq, aqyuif aqnyir heudeuq nae maqbi gheu ghawq ghaeni khawf, yawkhav khav-aer yanr-awq. Naef Saqdaq lanrju khmr-eu jeq-aq, pyur shuir bur baoq teudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq ghaq yawkaq yanr paq-aer ghae-eu jeq khawf jav mae. Aqjeq jeq jav nga laer ardanq bae ngae nae khawdov-awr yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq naeq-aer cawq-eu nuima nar, nuima paer, nuima baw-eu, nuikhanr baw-eu myavnav-eu heujeq-anr yawkhav khav-aer yanr-awq. Taqbi nyawq lar. Heudeuq-aq, naef Saqdaq-euq keuka deuq pyeuf-eu mae. Heudeuq-anr yadeuv-eu gharduq, uqshoe aer dzeur yaf-euq Miqyaer-euq keuka khoerdeuq dm ghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-euq khaqdzerzaq deuq aqjox-aer yajanr paq-aer ghae-eu nga. Jarlif lafkhoer aer-eu, Kali-aq, Kalizaq armur-anr gaq-euq lof-aer khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae laer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 25 khawr 26, yawhuiq 5 yawnyir 25 khawr 26 lafkhoer aer-eu, Kali-aq, Kalizaq armur-anr gaq-eu mirnae, Kalizaq armur-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu-aq, Kali, Kalizaq armur-euq gharduq aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer nae tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer aerkhar maqya-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr iqbax taqkhar maqya-eu arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq-aq, yawqhar yawqha gaq gar dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqbyav-ar. Kali-aq, Kalizaq armur-anr bidzaq bidawr-awr bosav-eu mae. Shiqshaq jir paw yawdaef daefnya ni maqaer, saflar paw ghaq bi khavlarni maqaer, Yeqsur Kali-aq, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu mae. Kalizaq armur aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-awr, Kalizaq armur-anr tsofcaf luf-eu Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq, aqyawf-euq ghawrmawr-euq arsaer deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-anr aqyawf bosav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu arsiq yawfjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, yabi siqle mae. Yawfjir lof-aer dur-eu Kalizaq armur-euq lafkhoer khawf, yabi siqle mae. Kalizaq armur lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq arsiq yabi siqle mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq nuidur ghawqmanrni noeq-awr, ghawqshaq gaqnya-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr myavmaqnav, aqcawq-anr myavmaqnav-eu tsawrhaq ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq anr nar, janrghae-eu jeq huiqmawf mawrmawf-eu jeq khawf maqanr-a. Aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu ngaeq-eu nuima khawf maqanr-a. Yawqha-euq nuikhanr khawf maqpov, nuima khawf maqpaer-a. Yawqha-euq nuikhanr povpov-aer nuima huiq-eu nuima paer coer-eu tsawrhaq-euq lafkhoer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq khawf maqanr-a. Miqyaer-euq zaq khawf maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq zaq mae. Naef Saqdaq aqjox-aer khaqyoq-awr aqjox-aer daef-eu nar, khoerlof-aer khaqyoq-awr khoerlof-aer daef-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu tsawrhaq, aqcawq-anr iqbax maqtaq-eu uqtaf, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr taef-aer laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu tsawrhaq, dawqtawvluf-anr daq coer or coer-awr kamq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr jan coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr or coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqbyov ir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawfjir lafkhoer khavghaq-eu maqngeur-eu, gaq-awr gaqghaq-eu jeq nae bi ghaqler-awq. Shaq-eu yanq-eu yadaq gar maqya guv-a. Yawqha-euq miqzaq-anr yaeqbawq-aer maqghae ni yawzeu baw-awq. Tsaqtsaq ni dawqmuiq ngaeq-awr ciqpoeq naeq-eu tsaqgar ciqpoeq naeq-awq. Dawqdoer maqngaeq yaeqbawq-aer maqaer ni yanr-awq. Yaqmiq aqbur-aq, aqli-anr maqdur-eu siqnya-awr ghovshaw naeq-awq. Yawqha-euq miqzaq artiv gorlarni cawba naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Miqzaq yawzaq nuima taf-eu garkawv mae. Aqjox-aer nuima yataf ta. Ghaqler ni taef-aer taq pyawq. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeqngaeq-aer, lafpyaeq maqpuir lafpar maqghawq ni gaq-eu lafkhoer daeftaf jawrtaf-awq. Yeqsur Kali, Kalizaq armur-anr gaq-awr bosav-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr gaq-awr yawmuiq-aer bosav lavsav-eu lafkhoer, shiqshaq jir paw maqaer, saflar paw maqaer, ghaqkhav lar nyani lavsav-awq. Miqyaer nuikhanr shirni nuima tsaqni daef-awr mrluf-eu yawfjir-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu maqngaer-a. Nymq-mr maqaer, aqkar yadaef-eu zir lafkhoer maqaer, guiqlanq lafsawq khawf ya-eu mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq yakhawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqcar dzaqler deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq tser nawq-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damqnaeq ma. Aqma zaq-anr mur-eu lof-aer, Miqyaer nawq-anr murluf-eu mae. Aqma zaq-anr gaq-eu lof-aer, Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Aqma zaq-anr bosav lof-aer, Miqyaer nawq-anr bosav luf-eu mae. Nawq-anr gaq-awr bosav nae mur gar, nawr aqmyan siqnya lar nmr. Mirtsaq byawq ghar jeq-anr, nawr nuima nuikhanr taqhaw. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.